Lacwec omedo gum gumiya wer aryo keken calo mwaka me Canada agiko wa kenyo. Wapwoyo mada Romeo iyengo piny iweko kombeddi dano weng cwinygi yom. Watye ka cito ka tyeko yub matin ci watye ki jami acel ma myero dok acel ma myero kong dong waloki. Atye ka lwongo Minista Beatrice Okori me bino macalo moderator. I program ma watye ka neno kwede gin ma gimunu lwongo ni institutional vehicle kit yub ango ma wabitic kwede me neno ni ameno pong dwongo pe kiloko aloka keken ento pong dwongo onyako nyige minista wajoli wadongo cingwa kun wajolo minista dok bene Aneno wun dong myero ci bene pe wudongo cingwu ki Romeo. Dong bene pe angeyo kono nen calo jo me Canada ka guwero. In ingeyo nu Canada piny ngic. Ka giwero in dok idole adola pe dok icako dongo cingi. An apwoyo Minista wapwoyi Ajoli. Wapwoyo matek adada Mego Christine mubedo ka moderating session mutumi. Ladit ma loyo wi lungol kop weng me Uganda, Alphonse Owiny Dolo ma tye i kinwa kany, Ambassa Olara Otunu ma otiyo kacel ki langol kop madit me neno ni gure pa Acholi madit ma loyo aloya otimme i mwaka-ni i pong lwongo. Opwoyo matek adada Ladit Archbishop me Gulu Archdiocese ma tye kany, John Baptist Odama. Aneno bishops mapol nongo gitye, Bishop Ochola, Mark Luke Baker, Bishop Onono Nweng, aneno Sheikh Khelil tye i kinwa kany bene. ki ludito dini i rwom mapat pat weng ma gitye kany, ladit Secretary General pa party nrm dong oa bene onongo tye i kinwa kany, lumembers me parliament weng i rwomgi mapat pat ma gitye kany, ki dong wele ki lutela i rwom mapat pat ma gin obino i gure madit pi Acholi i pong dwongo ma gilwongo ni gure pi Acholi. I pong dwongo, wajolowu ki mar ki yomcwiny. Wapwoyowu matek adada pi maro Acholi. Wapwoyowu pi maro kaka. Ladit Chief Justice, atye ka waka. Atye ki yomcwiny macalo omego ma a ki Acholi me neno ni gang ka Acholi kare dong rocce. An dong apyem matek adada. Awaco ni Acholi lutela dano weng lutela. Cwiny biye ni kitelgi, gin dong bicakke ningning? Tek cwiny ma tye kede ladit Chief Justice, wun ki Ambassador Olara Otunu, oweko tin dong awoto macalo mego abicako goyo lukari calo dako Acholi ki yomcwiny i dyekal. Wapwoyo matek adada me telo wi otole ki Acholi weng ma gin omoko tamgi ni oromo dong oromo. Oromo dong oromo, wakok waromo koko kokke mapat pat, jami madongo otimme, ento dong myero i cawa-ni waa malo macalo kaka ka neno tic atiya. Acholi weng amito apwowu, amarwu, atye ki yomcwiny ki weka pi wun weng. Wapwoyo matek adada me diyo cwinywu me bino i kacokke eni-ni. Atye ki tekcwiny ni kit ma awinyo lok ocakke lawor, lawor ao lacen pi peko me giwot. Ento tin ao con awaco ne culo kwor me o lacen lawor tin ao namba acel ao con anaka ne abedo laling. Abedo ka winyo lok ma tye ka lokke, discussions, ka ma wacito iye kit ma Acholi tye ka lok kwede oweko dong aye atir ni Acholi obirwaco gang ladit Chief Justice. Cwinya yom matek adada. An lok matek ma tye ka katti, lok me mara, lok me ribbe, lok me diyo cwiny, cung kacel macalo kaka. Labongo apokapoka, en obiweko gang wa nirocce. Dong labongo balo cawa mapol, ka wabicito ka neno lok ma kibiloko me agikki, gin acel oyomo cwinya matek adada ladit Chief Justice owaco ni kine ka watye ka katti ki tam mapat pat, Acholi agenda i kare ma wadonyo i tela 2021 wabedo i kacokke i boma. Wabedo ka penye ni Acholi agenda ni gin ango? Watemo yenyo tere pe wanongo. Ento tere dong ocakke tin agenda pa Acholi ma wacung kede ka ka mapat pat weng dong obibedo tye. Negotiations bene dong romo timme pien nongo watye ki agenda i wi meja. Ki dong wamoko ni kadi bed wabikatti ki ajendawa ma mogo mito dongo duru ka ka mapat pat kit ma gubedi lalok me agikki obiloko iye institutional vehicles nyo bolo jami liweng ma wabineno-ni dong kibibolo ka kwene i meja mene kibolo bot angagi. Ento i kacokke ma kany-nyi bene wamoko ni tye jami mukene ma dong pe wabineno tenge. Wabinene macalo kara Acholi. Wabinene macalo Acholi ni myero wacak timo low hanging fruit obedo jami maber ma i kine lok me roco wang oo jwijwi an awinyo i woo. Cwinya cwer ka ineno lutino matitino mwaka 12 15 aye nongo opong i centa. Inongo ludito weng tye i centa ci ibicako paro ni Acholi pwonye awene wek lutino odong ki woro. Lutino odong ki pwony matek wek gubed dano matek i anyim. Lok me wango obityeko lok mapol i Acholi ka wadwoko cen. Ki dong jami mukene me atima cako roco lok me kwan, roco lok me tekwarowa macalo wan Acholi myero wacak ma megwa oyomo cwinya. Dong ki woro madit ladit langol kop madit ka wabicito ka neno institutional vehicles. Wek alwongi ki mar ki yomcwiny, ibino ilok ki kaka cwinyi. Wajolo ladit Chief Justice, otiyo tic matek ni awora ibedo oluma, ibedo dwon co i Acholi. Watye ki mar matek i komi, medde ameda, Acholi tye i ngeyi, wapwoyi matek adada. Apwoyo Minista, kaka moni ibalo ka ilwongo ni dwon co ci mit ada wilo ci koni tye roco. Honourable Minister apwoyo tutwal luditona ki wun lutwa wabedo piny wabedo piny wabedo agonya bene. An dok pud anyutte botwu wun Acholi.